Antos ghâllu. Ma' talluwân satèya ma' kellar mellè sabâ, tegghâl, kebbhun. Pas satèya takèr bisa ngangghuy binè bân ana'na. Padahal kalakowanna ghun naè'. Bâ iyâ ta' osa tennang. Ma' talluwân rowa, Cet, è bâktona mondhuk bânnya' tapana. Saèngghâna kaodi'ânna satèya, iyâ rejhekkèna lebbur, langa lebbur, Wan. Dhâddhi bâ'na rèya, Lè', pajhekjhek è usahana. Maskè la ghun ausaha è pamengkangnga kandhângnga, kadhâng jârèya sè lebbi bânnya' barokana. Kadhâng karana ollèna rejhekkè sè ghâmpang rè tarapas bân taras. Tapè rejhekkèna sè ollèna malarat rè kadhâng sè dhâddhi serra' berkat.